Malawi Brief. A Joseph Mwanamveka akuyembekezeka kupereka ndondomeko za bajeti mawa lino ku Parliament, ndipo anthu apa achingeni kumeneko ku Balaka anafunsidwa za chiyembekezo chawo cha ndondomeko zimenezi, ndipo izi ndi zimene analankhula. Ano pachingeni malo otchuka kwambiri m'dziko lino la Malawi, kusana kumbuyo kwangaku ndimene ambiri mwina mukhoza kuzindikira malowa kuti pano ndi pachingeni amalire a Balaka komanso Nchewu. Ku manzere kwangaku ndi ku msewu umene umatikatitengera ku Balaka, boma lija la Balaka limene ndilotchukanso kwambiri ndi akaswiri oyimbayimba kumeneku. Kumanja kwangaku ndi msewu wa M1 umene umatitengera mboma lija la Lilongwe pa Central Region, chigawo chija chapakati, ndipo uku kumene ndayang'ana ndi msewu umene umatitengera ku dera lija lotchuka ndi malonda la Blantyre. Lero tili pa ulendo umenewu opita mu mzinda wa Lilongwe kukachitira umboni za budget imene anduna zachuma a dziko lino olemekezeka bambo Joseph Machola Mwanamveka MP akupereka mawa ku dziko lino la Malawi. Blueprint yawo imene ayikonzera imene akhala kufotokoza m'Parliament pano. Zina langa ndine Robert Mukholi, ndifuna ndicheze ndi anthu osiyanasiyana pano ndimve chiyembekezo chawo kuti budget imene anduna akuipereka mawa ku dziko lino la Malawi akuyembekezera kuti mukhala zotani. Nzanga mwina choyambirira tatuze zina lako kuti ndi ndani pano tili ndi pachingeni wina isakudziwa. Ine dzina langa ni Mphatso Kalima. Ndithu Mawa anduna zachuma dziko lino Mwanamveka akhale akupereka budget statement blueprint ya mene ayendesere dziko lino zaka zina kupita kutsogolo kumene ngati wachinyamata tikuona sopanga malonda apa. Chiyembekezo chako nchotani budget imene ikhale kuperekedwa mawa ku dziko kuno? ndi chiyembekezo kuti zinthu zisintha kuposera pamene zilipa, chifukwa kuti dziko lathu kumene linali ndi kumene lilowera pano pali kunoti bolani, chifukwa kuti pano pa ndalama yakhazikika tikwanitsa kugula zinthu mochipa, sizikuyenda ina ngati imene zinali poyamba iyayi. Ndi kuti anduna akakhazikitsa budget ya nzeru yokhazikika ndi ife anyamata mwathu kalosangala kwambiri. Ndithu wakambazo kuti zinthu sizikusintha mitengo ngati imene zimakhalira mbuyo moja. Mbuyo zinali motani, chimachitika nchani? mbuyo muzimene zimachitika zimakhala zoti tikapita grocery ndi ndalama kuti ufuna kugula ngati mwachitsanzo inene pa business kuti ndifuna kugula malonda kuti ukagula ka flour 1 kg ndi malilo ukagula 3000 mawa ukagula 3200 mkuja ukagula 3500 ndi ndalama ja timalibe mtengo khazika wene kuti tikamagula flour tikagula ndalama zingati tikamagula mafuta ka ndalama zingati pamene panopa tikamapita mayezo tikamapita tikagula mtengo wa 3000 kwacha kamene kagula mtengo wa 2500 kusoza kuti dziko lipang'ono ndi pang'ono likukhazikika. Akambato akuti mawa madzulo tikudya mokhura mukudya nthawi yonseyo mumakhalira ndithu kudya zimatheka bwino. Zikutheka chifukwa chimanga chatsika mtengo. Chabwino. Ndeno utenga ungokhala otani opita kwa amayi anzanu kunjako amene akuonani akupanganso business ngati imene iyi mwambasa chiyembekezo chotani pamene so mwasimikiza pano kuti moyo ukusintha ukubwerano kukhalano moyo wabwino sali ndimene salili mbuyo moja. Moyo ukusintha chifukwa tikupezeka chakudya nyumba mwathu, chakudya cha tsiku ndi tsiku. Tikamanga business tugula ndiwo chakudya chikhala chotsika mtengo, kale lija timagula chodula silimakhala mtendere wamumtima m'mabanja mwathu. Ndiyeno mawa anduna azachuma dziko lino la Malawi a Joseph Mwanamveka akhala ali m'Parliament kupereka ndondomeko ya chuma cha dziko lino mene katundu akhala akuyendera mene agulisidwire. Mwina chiyembekezo yanu nchotani pamene anduna amenewa akhale akupereka ndondomeko ya chuma imene ku dziko lino? Ife tikufuna atsitse mtengo kwambiri, zikhale zotsika kwambiri anduna amenewa, ifo tikwathokoza zimene zabwera masiku ano tikhala ndi mtendere wamumtima. Kale lija timasowa chithandizo cha ufa sitimagula moyenerera, koma panopa tikugula moyenera oposera kale. Anduna amenewa atsitse mtengo tikwafunabe mpaka pano abwere dziko lino. Pambeto penipeni dzina lanu mwina mutakumbutsa amene akutionera pano ndino ndani? Efelo Maganga. Ndathokoza kwambiri mayi wanga. Ndimene ndikuchezera pano ndachezawa ndi mayi Efelo Maganga akuti akuyamika kwambiri anduna amenewa azachuma chifukwa akupanga zinthu akuti zapamwamba kwambiri mene chuma chikuyendera pa dziko kuno, katundu akutsika mitengo komanso ngakhale chakudya chimene pano Amalawi akwanitsa ndithu mabanja akuti akuyenda kwambiri kusiyana ndi mmene zinalili mbuyo mucha. Ndikulandireni munthu wamkulu, dzina ndani kuno? Ine ndi Jobe Njovia Lema kuno ndimakhala kwa Kapalamula boma lino la Balaka. Ndiyeno Amalawi mwauzanji pamene anduna azachuma Mwanamveka akhale akupereka ndondomeko ya chuma cha dziko lino, mwina chiyembekezo chanu nchotani ino ngati munthu wambambo? Pokupeza iwo ndi mulera khungwa nkona Amalawi anatenga gawo
lokuti amenewa akhale pampando umenewu kudziwika kuti iwo zintchito zawo ndi zabwino. Ndipo pempho lathu ine amwe youth consultant amene ndimayimirira achinyamata, ndipo ine pempho langa ndilokuti achinyamataso awaganizire pamenepo, ndipo ndikukhulupirira kuti awaganizira komanso pali elderly and disabilities. Anthu ngati amenewonso akuyenera kuti awathandize kuti samatha kufikirira ayi koma amafikirira akhoza kupezeka kuti iwo athandizapo pamenepo. Ndipo iwo tikudziwa kale kuti ntchito zawo zaboma ili iwo amadziwa za mtsogolo kuti apa palibenso kuti tingafe ndi njala ngati mmene timakhalira poyamba. Ayi ndofuna ndikufunseni fuzanga mapita kumene koko kuti mungasiyanise bwanji zinali motani mbuyomo ndi mmene zilili panopa? Mbuyomu panalipo kuti anthu tinanamizidwa kuti ife tizidya katatu, kudya katatu pa tsiku, koma pakupezeka kuti pano ndi pamene tikudya katatu pa tsiku, chifukwa pano litangolowa boma ili malonda anayamba kupezeka, komanso achinyamataso tayamba kupeza zochita. Ndikumaona kuti mtsogolo tikoti tipanga bwanji. Afotokoza anduna ku parliament akuti bungwe lija la NIF limene limabwerekesa ngongole kwa amalawi amene afuna kupanga mabizinesi akuti padakali pano lifuna liyambeno mukumaka boma ili lifuna bungwe limene lija lithandize ene yake amalawi pa ground kusiyana ndi mmene zinalili mbuyo muja. Mwina chembezo yanu chotani amene bungwe limene lili akuti lisegula makomo kwa amalawi nonse kuti mukatenge ngongole kumene kucha? Ndipo ndili ndi chikhulupiriro kuti ndi mmene zayambira, popeza iwo aboma lakale lija amangothanira ndalama zija nkumayika m'matumba mwawo nkumanamizira kuti akupanga zimenezo, koma osamapanga nkumapanga iwowo ndi ana awo ndikumapangira mabizinesi, pamene iwo akulandira kale misonkho yathu ya boma anthu ovutikafe. Malo mothandiza anthu ovutikafe iwowo akupezeka kuti amadzithandizanso iwowo, ndikumapezeka kuti ndalama ija osamayiona, koma ife tikuyang'ana patsogolo kuti pamenepo iwo atithandiza pa nkhani imeneyo. Pamene tumaliza kucheza kwathu mukhala ndi uthenga wanji opita kwa anduna azachuma komanso president wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika? Iwo ine ndikuwalimbikitsa kuti asanjenjemere, komanso akhale ndi masomphenya amene iwo kuyambira kale amene ananena kuti iwo ndi mulera khungwa, iwo adzathandiza dziko lino kuti kuliphula pa moto. Ndipo ife tili oyembekezera kuti ife atiphuladi pa moto chifukwa zintchito zaoneka, mafuta kunalibe, apa magalimoto ndi awa akuyendawa, ndipo ife tikuona kuti zinthu zimene zizitithandizira. Tathokoza kwambiri pambuyo pakucheza kwathu. Akumbuseni amalawi akutionera uko dzina licha? Ine ndi Jobe Njovialema, member wa Kapalamula Youth Development Club. Tathokoza kwambiri, ndifuna nzabwino zonse. Ndimene ndikuchitira kuno ndikucheza ndi amalonda osiyanasiyana maka tifuna timve za chiyembekezo chawo nchotani pamene anduna aziko lino azachuma aziko lino olemekezeka a Joseph Machola Mwanamveka mawa akhale akupereka blueprint ya ndondomeko ya chuma amene achiyendesere 2026-2027 financial year. Ndichezenso ndi munthu wankulu, business kuyenda bwanji kuno bambo wanga? Business panopa kuyesera kuyenda kwabwino malinga ndi mmene zikuyendera zinthu panopa zinamba kuyenda bwino kuchokera mu utsogoleri wa Peter Mutharika. Zinthu zamba kusintha ndithu mpaka tudziwa ndithu kuti zipitira kusintha mpaka kupita utsogolo. Ndichulireni mwina zitatu zokha mukuti zinthu zamba kuyenda bwino, zimene zikuyenda bwino mungaonetse kuzitchula ndi ziti ndi ziti? Choyambirira chenicheni kumbali ya chakudya chinali chosowa kwambiri, mafuta anali osowa, ndipulasinso kuti kapezedwe ka ndalama kamakhala kovuta chifukwa cha kusowa kwa chakudya ndi mafuta. Ndino mawa anduna amene wazachuma akhale ali mu parliament akupereka ndondomeko ya chuma amene achiyendesere. Mwina inuyo amalonda mwina mukakonde mwina anduna atayika zotani mu budget yawo imene akhala kuipereka mawa?
tingakonda kuti subachete yakuti imene akupereka mawa ateka mochoyambirira kumbali ya chakudya, nambala 2 mafuta, nambala 3 so ndalama, chifukwa zonsezo zimene mopatsirana pa zinthu zitatu zimene zimembekeza kutukula dziko lino. Nde tikuyembekeza kuti ndimene alitengera dziko lino apita Mutharika kumasomphenya awo kuchokera kale. Wina aliyense pano pakuita dzono kuti dziko lino lasintha ndipo lipitirira kusintha mpaka mtsogolo, ndipo tikwapempha kuti apitirize mwamphamvu asabwere pambuyoyi. Ndiye mukakhala ku nyumbako mapempherera apita Mutharika amenewa? Kwambiri wabasi timapempherera apita Mutharika kuti apitirize kukhalidwe lawo limene adali nalo poyamba lomwe limene ali nalo lero chimodzimodzi sipalibe kusintha kwina kulikonse. Kusiyana ndi boma limene linali nalo pakati pale. Boma mwandikumbutsa nkhani boma laka lero limatani pang'ono pokha zimene iniyo zimakuwawane nchiyani? Boma la Malawi Congress Party chimene limalakwitsa nchakuti kumbali ya chakudya amadulitsa, apherereza akudulitsa mitengo ya zinthu zina chilichonse imakhala kuti chikukwera tsiku lililonse. Kufikana ndi pano zinthu zinasintha, zinthu zikuyembekezeka kumapezeka kuti zikutsika. Chimene amalakwitsa nkuonjezera mitengo ya katundu wina aliyense pa tsiku lina lililonse. Ndathokoza kwambiri, ndifuna zabwino zonse bambo wanga business yanu. Zikomo ndakamba kuti ndikucheza ndi amalonda osiyana-siyana pano pa Chingeni. Mwina ena simukwaze kuti pa Chingeni mponeka motani. Pano ndayima pano ndi pakati penipeni pa nsewu. Kumanzere kwangaku ndi nsewu umene umayitengera boma lija la Balaka, boma lotchuka kwambiri kumene kuli anthu oyimba aluso oyimba amabedwera kumeneko. Kumanja kwangaku ndi nsewu wa M1 umene umatitengera mu capital city ya mzinda uja wa Lilongwe. Kumene ndayang'anaku ndi nsewu umene umatitengera ku Blantyre, mzinda otchuka kwambiri ndi malonda kuno ku Malawi, mzinda umene unkasalidwa kwambiri nthawi ijayi. Koma pano mzinda uja wabwereranso moyo wake okubwereranso bwinobwino. Pano muli ndine Robert Mukholi amene ndikucheza ndikuti ndi azika zosiyana-siyana pano pa Chingeni. Mwina patakali pano ndi imene pamene papa tikumanenso mawa malo omwe ano makoma nonse.